السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي الطلبة في هاد la vidéo. Alors من بعد ما شفنا le premier chapitre ديال dénombrement، كملنا الدرس كامل، شفنا les ensembles cardinaux et l'analyse combinatoire. Alors في هاد la vidéo هادي نحاولوا نختموا بواحد المجموعة ديال التمارين باش نحاولوا نشوفوا راسنا واش فهمنا مزيان هاد le premier chapitre. على بركة الله. Alors la série des exercices se compose de 6 exercices اللي غنخدموا في هذه الحصة هذه. Premier exercice: dans un groupe on compte 18 filles et 13 garçons et on veut former un comité exécutif de 4 membres pour remplir les postes de président, de vice-président, de secrétaire et de trésorier. De combien de façons peut-on former ce comité؟ Alors هنا عندنا واحد المجموعة ديال واحد مجموعة الاشخاص، عندنا 18 البنت وعندنا 13 الولد، وبغينا نكونوا واحد ال comité، واحد اللجنة de 4 membres، 4 ديال العناصر باش ي remplir les postes، باش المهم لواحد les postes ديال président الرئيس، نائب الرئيس vice-président، secrétaire، وعندنا trésorier. De combien de façons peut-on former ce comité؟ بشحال من طريقه يمكننا نكونوا هاد اللجنة هادي؟ Alors la première question, s'il n'y a pas de contrainte, c'est-à-dire il n'y a pas une distinction entre la fille et les garçons. La contrainte, je كيقول لك ما كاينش une contrainte, c'est-à-dire ما كاينش شي فرق ما بين البنت والولد ولا المهم عندنا دوك الاشخاص كاملين غنوظفوهم، كل واحد ياخذ président، واحد ياخذ vice-président، واحد ياخذ سكرتير، واحد ياخذ trésorier. Alors في هذه الحالة الا ما كانش عندنا la contrainte، عندنا les personnes، شحال عندنا من personnes؟ عندنا 18 plus 13 personnes، شحال كيساوي لنا؟ تقريبا 18 زائد 13 كتعطينا 31 شخص. هاد 31 ناخذ منهم 4. Alors هنا les personnes n est égal combien؟ Est égal 18 plus 13 est égal 31. وبالنسبة le nombre ديال ال tirage اللي غنختارو p est égal 4، حيت غنختارو بعض الاشخاص من 31 شخص. قلنا déjà بالنسبة في ال cours، بالنسبة les personnes ما كتكونش la répétition، ما يمكنش une seule personne occuper اربعة ديال les postes. ما يمكنش واحد مثلا شخص واحد، مثلا ناخذ محمد مثلا من هاد 31، شي واحد سميتو محمد، ما يمكنش يكون الرئيس ونائب الرئيس والكاتب وال trésorier en même temps، ما يمكنش. Donc ما عندناش pas de répétition، donc ما عندناش pas de répétition و avec ordre. وعندنا l'ordre، l'ordre فاش كيتجلى؟ كيتجلى في التراتبيه. عندنا واحد التراتبيه، عندنا واحد الرئيس، من تحت منه نائب الرئيس، من تحت منه الكاتب، من تحت منه trésorier. Donc هذا التراتبيه، donc كاين un ordre، donc avec ordre et sans répétition. في هذه الحالة باش كيكون عندنا sans répétition avec ordre، كنخدمو ب l'arrangement، arrangement sans répétition اللي كنرمزو لها A P parmi n، اللي هي A. شحال غنختارو؟ نختارو 4 من 31. يمكن لكم تحسبوها بال calculatrice، يمكنك تحسبوها manuellement، c'est-à-dire 31 factorielle على 31 ناقص 4 factorielle. هذه اللي حسبتها كتعطيني تقريبا 755160، كتعطينا 755160 كتعطيني تقريبا. هذه la première question. Donc s'il n'y a pas de contrainte، donc كنشوف la répétition واش كاينه واش ما كايناش، كنشوف l'ordre واش ما كاين ولا ما كاينش، وكنشوف la formule اللي غنخدم بها. Pour la deuxième question, si le poste de président doit être occupé par un garçon et les autres postes pour une fille. Alors pour la deuxième question, le poste de président. Le poste de président doit être occupé par un garçon. C'est-à-dire, عندي هنا le président، وعندي vice-président، وعندي secrétaire، وعندي trésorier. Donc هذا ال poste هذا الاول خصو يكون فيه garçon. Les autres postes par fille. Donc عندي يكون fille، fille، هنا fille. Donc les trois postes يكون فيهم des filles. Alors قلنا déjà نخدمو ب l'arrangement. Donc بالنسبة لل poste de président، je veux choisir donc combien de personnes؟ Une seule personne اللي هو دري، un garçon parmi هاد les 13 garçons، حيت عندي 13 الولد. Donc انا ناخذ منه 13. Et عاوتاني l'arrangement نختار عاوتاني شنو نختار؟ نختار ثلاثة ديال les postes، donc ثلاثة ديال les personnes مناش؟ Les filles اللي كاينين. Les filles شحال عندي؟ 18، 18. Donc بحال ناخذ 13، ناخذ personne واحد garçon من 13، وناخذ ثلاثة البنات من 18 البنت. و selon le principe multiplicatif, je dois multiplier A 1 parmi 13 fois A. 3 parmi 18. هادي تعطيني 13 factoriel على 13 ناقص 1, c'est 12 factoriel, fois 18 factoriel على 18 ناقص 3 اللي هي 15 factoriel، كتساوي 13 fois، غنختزل ب 12 factoriel، fois 18 fois 17 fois 16. هذه الا حسبتها بال calculatrice كتعطيني 63 648. Alors, ندوزو la troisième question. La troisième question, قالك si le poste de président et de secrétaire doivent être occupés par une fille et les autres postes par un garçon. هنا في حالة ال président، secrétaire خصهم يكونوا des filles، الرئيس والكاتبة، et les autres doivent être occupés par une fille et les autres postes par un garçon, c'est-à-dire deux postes par des filles, deux postes par les garçons. C'est بحال la question précédente. Donc غندير غنختار جوج ديال les filles من 13، جوج ديال les garçons plutôt من 13 garçons، fois جوج ديال les garçons، جوج ديال les filles من 18 filles. عندي deux postes بالنسبه للبنات و deux postes بالنسبه للولاد. وهذه هي بال calculatrice, vous pouvez trouver donc 47 736. Alors, ندوزو للتمرين الثاني. Le deuxième exercice, un club est composé de 5 couples de gens mariés. واحد النادي فيه خمسه ديال les couples ديال les gens mariés. Afin d'organiser un tournoi, بغا ينظموا شي مسابقه ولا شي tournoi, il faut choisir un comité de 4 membres. De combien de façons ce comité peut-il être constitué? Donc عندنا هذا ال club هذا شحال فيه؟ خمسه ديال الرجال، خمسه ديال العيالات، حيت خمسه des couples, donc 10 ديال ال personnes. Donc عندي اول حاجه كنشوف هي les personnes, n est égal 5 couples. عندي 5 couples، couple فيه راجل ومراه، donc 10 ديال les personnes, et je veux choisir 4 membres. Donc P est égal à combien? C'est 4. De combien de façons ce comité peut-il être constitué s'il n'y a pas de contrainte? Donc la première question, قالك ما كايناش la contrainte, c'est-à-dire ما كايناش une différence entre un homme et une femme. Donc هنا ما كايناش une différence, donc il n'y a pas d'ordre. ما كاينش contrainte et donc pas d'ordre. Là, s'il n'y a pas de contrainte, et بالنسبة للاخر la répétition، ما كايناش sans répétition. علاش؟ حيت ce sont des personnes. ما يكونش مثلا يكون شخص واحد كيدير لنا هذا ال comité فيه اربعه الناس، يتعاود اربعه الخطرات. Donc ما عندناش l'ordre، ما عندناش la répétition, donc je vais utiliser la combinaison de CP parmi N est égal C C4 parmi 10 personnes est égal, c'est combien? C'est 10 factoriel sur 10 moins 4 factoriel fois 4 factoriel est égal 10 factoriel sur 6 factoriel fois 4 factoriel. هذه تتحسبوها بال calculatrice. Donc, ندوزو la deuxième question. Donc, si les femmes doivent être représentées. في هذه الحالة قال لك les femmes, elles doivent être représentées. خصهم يكونوا كاينين. Donc, في هذه الحالة، donc le comité يمكن لها تكون une femme ويكونوا trois hommes، ولا تكون deux femmes و deux hommes، ولا يكونوا trois femmes et un homme. حيت قال لك هنا si les femmes doivent être représentées, c'est-à-dire une femme ضروري تكون في هذه اللجنه، اما تكون مراه وحده ولا جوج عيالات ولا ثلاثه العيالات ولا اربعه ديال les femmes. هادو هما الحالات اللي كاينين، donc ضروري خص تكون شي مراه في ديك اللجنه. Alors بالنسبه لهاد le cas الاول، donc بحال اللي كنقول une femme, homme, homme, femme, femme, homme, homme, trois femmes, homme ولا quatre femmes, donc ضروري يكونوا حاضرين. Donc شحال عندنا les femmes؟ عندي 5 femmes و les hommes عندي 5. Alors قلنا غنخدمو بال combinaison، ولكن في هذه الحاله شحال غنختار من المراه؟ C واحد من خمسة fois C ثلاثة من خمسة. هاد F H H H كتعني بحال نختار واحد المراه من خمسة ديال العيالات fois ثلاثة ديال الرجال من خمسة ديال الرجال، ولا نختار C جوج من خمسة fois جوج العيالات من خمسة ديال العيالات، ولا جوج الرجال من خمسة ديال الرجال. وهنا C ثلاثة من خمسة ديال العيالات fois C واحد راجل من خمسة ديال الرجال، ولا C أربعة ديال les femmes من خمسة ديال les femmes fois combien des hommes؟ ما عندناش، donc c'est 0 في 4. وهنا c'est هنا المعنى شنو هي؟ C'est une femme, homme, homme، او هنا عندي ou، وهنا عندي ou، وهنا عندي ou bien. هادشي اللي عندي، donc كتكون عندي soit une femme, trois hommes, ou bien deux femmes, deux hommes, ou trois femmes, un homme, ou quatre femmes. Donc هاد ou هادي كتعوض بالنسبه لل dénombrement، قلنا كنعوضوها ب plus, c'est l'union، هي l'union، اتحاد. Donc كنحسب ال calculatrice. هادي C واحد من خمسة زائد C ثلاثة، normalement كتعطيكم، إلا حسبتو بال calculatrice، كتعطيكم c'est 205. Alors passons donc au troisième exercice. Alors combien de nombres de 4 chiffres peut-on former à partir des chiffres 1, 2, 3 jusqu'à 9 dans les cas suivants؟ Les chiffres peuvent se répéter. Alors هنا شحال عندنا ديال les chiffres؟ Donc قال لك هنا في الحاله les chiffres يمكن لهم يتعاودوا. Donc شحال نختار؟ نختار 4 ديال les chiffres. Donc P est égal 4. هنا شحال عندي؟ غنختار 4 مناش؟ من هاد les chiffres، من 1 حتى ل 9، ما كاينش ال zéro. Donc من 1 حتى ل 9، donc من 1 حتى ل 9. Donc شحال يكون عندي؟ C'est n est égal 9. هنا قال لك كاينه les chiffres peuvent se répéter، donc يمكن لهم يتعاودوا. Donc les chiffres ils peuvent se répéter، donc كاينه une répétition. وكاين ordre ولا ما كاينش؟ Avec ordre. علاش؟ حيت الا قلت مثلا 11 11 22، ماشي 22 11، حيت 11 11 22 كتقرا 1122، ولكن الا قلت ديك 22 و 11 كتولي 2211. Donc l'ordre علاش؟ Pourquoi؟ Donc c'est 11 11 22، c'est différent de 12 12 1. Donc هنا l'ordre est compte، كيتحسب l'ordre. Donc l'ordre avec répétition، donc كندير la formule n à la puissance p tout simplement. Donc n عندي 9 و p شحال عندي؟ 4. Donc c'est 9 à la puissance 4. 9 à la puissance 4 égale 6000، avec calculatrice bien sûr، 6561. Alors pour la deuxième question B، les chiffres ne peuvent pas se répéter. Alors في هذه الحالة هذه قال لك sans répétition، ما يمكنش. هنا قالوا لنا ما يمكنناش نريبيتيو، donc ما يمكنش يتعاود. Donc sans répétition mais avec ordre، toujours l'ordre. Donc في هذه الحالة يكون عندي ordre avec sans répétition. Donc c'est tout simplement غنخدمو l'arrangement A P parmi n، حيت هذه كنخدموها فوقاش كيكون عندنا l'ordre، ما كتكونش عندنا la répétition. Donc A P parmi n est égal à 4 من 9، هي 9 factorielle على 9 ناقص 4 factorielle، اللي كتعطيني 3024. بالنسبة la question numéro 3 C، les chiffres ne peuvent pas se répéter et le nombre formé ne contient que des chiffres impairs. Alors pour la troisième question, les chiffres ne peuvent pas se répéter et le nombre formé contient que des chiffres impairs. يعني non. Sans répétition toujours، ما يمكنش تكون la répétition. Donc عندي sans répétition avec ordre bien sûr. ولكن هنا شنو قالنا؟ Les nombres formés ne contient que des chiffres impairs. C'est-à-dire العدد اللي غنكونوا منهم ما يكونوا les chiffres impairs. Les chiffres impairs شنو هما اللي عندي انا؟ Donc les chiffres impairs عندي واحد، ثلاثة، خمسة، سبعة، تسعود. Donc هنا غنكون ربعة الارقام مناش؟ من les chiffres impairs. Donc واحد، ثلاثة، خمسة، سبعة، تسعود. Donc n كانت عندي تسعود، دابا ولات n شحال؟ ولات n prime دابا شحال ولات؟ مابقاش تسعود، ولات خمسة ديال les chiffres، و p toujours مازال 4. Donc هنا شنو غنستعمل؟ Toujours غنستعمل l'arrangement sans répétition، c'est-à-dire A، ولكن في هذه الحاله ناخذ اربعه الارقام مناش؟ ماشي من تسعود، غناخذ اربعه الارقام من خمسه ديال الارقام، حيت هنا قال لك les nombres pairs، اي les nombres impairs. وكان قلنا les nombres pairs غناخذ اربعه من اربعه، ولكن عندي les nombres impairs، c'est-à-dire الاعداد الفرديه. عندي في هاد les chiffres هادو من واحد حتى تسعود عندي خمسه الارقام، واحد وثلاثه وخمسه وسبعه وتسعود. Donc 4 من 5 est égal 5 factoriel sur 5 moins 4 factoriel est égal c'est 5 factoriel. Donc كتساوي 5 fois 4 fois 3 fois 2 fois 5 في 24 في 3 60 في 2 120، donc c'est égal 120. Passons au quatrième exercice. C'est un exercice d'examen de la faculté de sciences juridiques, économiques et sociales de Fès. Alors هذا الامتحان هذا كنتحط فيه واحد l'exercice، un petit exercice ديال dénombrement. Une usine doit recruter trois ouvriers parmi huit candidats, dont cinq hommes et trois femmes. Alors واحد هنا واحد المعمل كان بغى يدخل ثلاثه ديال الخدامه، ثلاثه ديال les ouvriers من ثمانيه ديال المترشحين، وهاد ثمانيه المترشحين كانوا فيهم 3 ديال les femmes وخمسه ديال الرجال. Alors قال لك هنا في الحاله الاولى si les tâches des ouvriers sont identiques. Alors la question الاولى قال لك si les tâches des ouvriers sont identiques، c'est-à-dire les tâches identiques، شنو معناتها si les tâches identiques؟ C'est-à-dire هاد les trois ouvriers اللي غندخلو ما كاينش شي فرق بيناتهم، c'est-à-dire l'ouvrier الاول بحال الثاني بحال الثالث، نفس الوظائف اللي غيديروا، نفس الخدمه. Donc كندخل ثلاثه ديال مثلا ديال التريسيانات، غيكونوا ثلاثه بهم تريسيانات، ما كاينش شي فرق بيناتهم. مثلا كان les tâches différentes، نقدر ندخل مثلا نجار، électricien، mécanicien مثلا، ولا شي حاجه بحال هكا exemple. Mais في هاد l'usine 3 ouvriers identiques، donc les candidats، شحال عندي les candidats؟ C'est 8، donc n est égal 8. Les ouvriers, je dois choisir combien de candidats؟ Je vais choisir combien des ouvriers؟ 3 ouvriers. Donc P est égal 3. مزيان. هنا les tâches قال لك sont identiques، c'est-à-dire متشابهين، يعني ما كاينش واحد l'ordre، y a pas d'ordre. Donc وما كاينش la répétition parce que ce sont des personnes، كاينش la répétition. ما يمكنش واحد l'ouvrier يشد، مثلا واحد ال candidat يشد ثلاثه د الخدمات دقه واحده، ما يمكنش. كل personne يشد خدمه. Donc عندي donc sans répétition et sans ordre. Donc ما عنديش la répétition، ما عنديش l'ordre، je vais utiliser la formule de la combinaison CP parmi N. Alors, pour A, donc la question A, quel est le nombre de sections différentes possibles؟ Donc, je vais choisir combien؟ C'est 3 personnes parmi 8. Donc, c'est 3 parmi 8, tout simplement. Je vais utiliser donc 8 factoriel sur 8 moins 3 factoriel fois 3 factoriel. Je peux le calculer par la calculatrice, tout simplement. Donc, c'est 3 c'est 56. Alors, pour la deuxième question, calculer la probabilité d'embauche deux hommes et une femme. Donc la probabilité, on n'a pas encore entamé le cours de la probabilité. Je vais laisser donc la question le deuxième chapitre. Deuxième, la deuxième question, c'est les tâches des ouvriers sont distinctes. Donc هنا في الحالة الثانية، c'est-à-dire les tâches مختلفين. Donc هنا كاين واحد التراتبية في les tâches. Donc je vais utiliser، donc هنا ما عنديش n، toujours n est égal 8، p est égal combien؟ 3. Alors toujours sans répétition parce qu'on a des personnes et avec ordre. هنا les tâches distinctes، كما قلنا قبيله ثلاثه les tâches مختلفين، نقدر ندخلوا ثلاثه les ouvriers، مثلا نجار، électricien ومثلا plombier مثلا. Donc ثلاثه les tâches مختلفين. Donc فاش ما كيكونش عندنا l'ordre et sans répétition, et donc je vais utiliser tout simplement l'arrangement ديال A P parmi N. في هذه الحالة je vais utiliser combien؟ C'est A3 parmi 8 égale 8 factoriel على 8 moins 3 factoriel اللي كتعطيني 336. Alors الا لاحظتوا، بالنسبه l'arrangement عندنا 336 و combinaison 56. Donc la différence فين كاينه؟ C'est la différence entre quoi et quoi؟ Donc هنا كاينه la distinction، كاين l'ordre، c'est-à-dire اختاري مثلا ouvrier 1، ouvrier 2، ouvrier 3. Donc عندنا واحد التراتبيه، donc ماشي بحال ouvrier 3، ouvrier 2، ouvrier 1. Donc عندي une différence. Mais هنا ouvrier 1، ouvrier 2، ouvrier 3، c'est équivalent ouvrier 3، ouvrier 2، ouvrier 1. Donc الا بغيت نوصل لهاد 336 ل 56، donc je dois diviser على le nombre ديال l'ordre. الا بغيت éliminer هاد l'ordre هذا، je dois diviser sur l'ordre de 3 personnes، donc c'est 3 factoriel. Alors si je divise على 3 factoriel، الا درت 336 على 3 factoriel، donc automatiquement غادي نطيح فاش؟ Donc الا قسمت 336 على 3، donc غادي نلقى automatiquement 56، c'est-à-dire c'est 3 من 8. هذه هي entre parenthèses، هي باش تفهموا منين جا العلاقه ما بين l'arrangement وال combinaison. العلاقه ما بين l'arrangement وال combinaison هو عدد الترتيبات. Donc ال combinaison الا ضربناه في عدد الترتيبات، باش ندوز عاوتاني من ال combinaison، الا بغيت ندوز لل combinaison l'arrangement، شنو خصني ندير؟ خصني ندير c'est 3 من 8 fois le nombre ديال عدد ديال الترتيبات، le nombre de permutations، c'est-à-dire 3 factoriel. وهادي automatiquement تساوي 56 fois 3 factoriel، غتعطيني l'arrangement اللي هي 336. Déjà شرحنا هادشي في les vidéos précédentes، العلاقه ما بين les arrangements combinaisons، حتى ترجعوا لهم باش تفهموا مزيان اكثر. Alors passons donc cinquième exercice. Donc هنا ماشي l'arrangement، ما كاينش la combinaison، c'est كيتسماو بالعربيه التبديلات، les permutations. Alors quel est le nombre d'anagrammes du mot anagramme؟ شنو هما عدد التبديلات ديال le mot anagramme؟ C'est-à-dire هاد les lettres هادو A N A G R A M M E، شحال يمكن لي نبدلهم les places؟ Donc نقدر نكتب anagramme، نقدر نكتب managramme مثلا، M، ديك ال M الاخرى نزيد نديرها في الاول. ويمكن لي نلعب بزاف ديال الحالات. Exemple مثلا الا قلنا. Exemple, par exemple الا قلنا A B C، شحال هذا ديال التبديلات؟ Les anagrammes شحال كاين؟ A B C، كاين A C B، كاين B A C، B C A، وعندي C A B، C B A. Donc شحال عندي؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، ستة تبديلات. Donc فاش كيكون عدد العناصر ثلاثة وبغينا نعرفو عدد التبديلات، tout simplement كندير 3 factorielle اللي كتساوي 3 fois 2 égale 6. هادو هما les permutations. Supposons دابا ما عنديش A B C، عندي A B B. في هاد الحالة B B كتعاود. Donc شنو يمكن لي ندير؟ A B B، A يمكن لي ندير B A B، شنو ندير اخر؟ B B A. صافي، هادشي اللي عندي، ما يمكنش حيت B كتعاود. Donc شحال الحالات هنا؟ شحال؟ ثلاثة الحالات. Donc باش كنحسبهم كنشوف ثلاثه، قلنا بحال هاد الحاله ثلاثة الارقام كندير ثلاثة factorielle. Donc هنا واحد، جوج، ثلاثه، كندير ثلاثة factorielle، ولكن اللي كيتعاود كنقسم عليه. مثلا B تعاود جوج المرات، كنقسم على جوج factorielle اللي هي 6 على 2 كتساوي ثلاثة. Donc كنلقى ثلاثة. Donc القاعدة اش كتقول؟ العدد ديال التبديلات ديال العناصر هما عدد العناصر. مثلا عندي مثلا A B C D، donc العدد ديالهم شحال ديال التبديلات؟ C'est 4 factorielle. Mais الا كان عندي مثلا A B C C، donc العدد التبديلات شحال؟ 1، 2، 3، 4، donc كيساوي 4 factorielle، ولكن عندي واحد العنصر كيتعاود، داك العنصر اللي كيتعاود كنقسم عليه. شحال عندي ديال C C؟ جوج، donc je dois diviser sur 2 factorielle. هادي la règle en général. دابا ندوزو l'exercice. Alors, بالنسبة l'exercice, donc la première question, le mot anagramme. Donc A, donc anagramme. Donc combien de A؟ Donc les الحروف اللي كيتعاودوا. Donc A عندي 3 A. وعندي combien de N؟ عندي un seul N. Donc ما عندي ما ندير بها. Donc كنشوف الارقام اللي كيتعاودوا. M شحال؟ 2 M. Donc جوج ديال M، ثلاثة ديال A، G عندي وحدة، R وحدة، E وحدة. Donc هادشي اللي عندي. و anagramme شحال فيها من lettres؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود. Donc عندي تسعود lettres. Donc le nombre de permutations égale combien؟ C'est تسعود ديال الارقام. Donc عندي تسعود lettres، 9 lettres. Donc عندي بحال اللي قلنا القاعدة ديال A B C. Donc كنشوف شحال les lettres، 9 lettres. Donc est égal c'est 9 factorielle et غنقسم على ايش؟ على عدد الارقام اللي كيتعاودوا اللي هما A 3 factorielle، وكندير fois جوج factorielle اللي هما جوج ديال M. هذه بالنسبة la première question. La même chose pour la deuxième question. في هذا le mot هذا عندي Mississippi qui constitue 1 M، 4 I، 4 S، 2 P. Donc Mississippi. Donc هذا le mot Mississippi, c'est combien de lettres؟ Donc 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11. Donc عندي 11 lettres, donc je dois utiliser 11 factorielle et je dois diviser على les nombres اللي كيتعاودوا. بالنسبة ل un seul M وهي واحد factorielle ما كنديرهاش. Donc كنشوف اللي عنده اكثر من واحد، هي 4 factorielle fois 4 factorielle fois جوج، 4 ديال I و 4 د S و جوج P. Donc je dois utiliser 4 factorielle fois 4 factorielle fois جوج factorielle. بالنسبة لل calcul تتحسبوه بال calculatrice. بالنسبة la question numéro 3، هذه de façon générale: combien peut-on réaliser de mots N lettres comportant K lettres se répétant P1, P2 tel PK fois؟ C'est-à-dire عندي N lettres، بزاف ديال الحروف ديال N lettres. Donc حنا قلنا هذوك les lettres، الحروف العدد ديالهم كنديرو factorielle. Donc N lettres, donc c'est N factorielle comportant K lettres se répétant P1, P2، وبزاف ديال P1 كتعاود مثلا P fois، c'est-à-dire خمسة ديال comportant K lettres، بزاف ديال les lettres، K lettres se répétant P1, P2 tel PK. Donc دوك العدد كل ما تعاود كنديرو les factorielle. بحال هنا مثلا A شحال تعاودت مره؟ جوج، درنا لها جوج factorielle. M تعاودت شحال؟ A تعاودت ثلاثة الخطرات، درنا ثلاثة factorielle. Donc P1 غندير لها P factorielle، كنضربها فاش؟ P 2 factorielle، حتى لاش؟ حتى P K factorielle tout simplement. Donc كنشوف العدد ديال les lettres n fois، كندير لها n factorielle وكنقسم على هذوك الحروف اللي كيتعاودوا P 1، P 2، P K factorielle. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد les permutations. Alors ندوزو le dernier exercice. فهاد l'exercice تا هو كيهضر على les permutations تقريبا. قال لك 4 garçons et 2 filles s'assoient sur un banc. Donc عندي combien؟ C'est 4 ديال les garçons وعندي 2 filles، جوج البنات كيجلسوا على داك le banc، داك الكرسي اللي كيكون طويل بحال هكا. Alors, quel est le nombre de dispositions possibles؟ رقم واحد، la question الاولى، شحال العدد ديال les dispositions، امكانيات باش يجلسوا هاد اربعه ديال الدراري وجوج بنات؟ Alors, pour la première question, donc c'est 6 factoriel, tout simplement. 6 factoriel كتساوي 720 dispositions différentes. Donc هاد سته ديال الاشخاص، donc يمكن لهم يجلسوا ب 720 طريقه مختلفه. يقدر يجلس الاول مثلا الدري الاول مثلا احمد، مورا محمد، مورا عمر مثلا، مريم، بشرى مثلا، et cetera. Donc كنبقاو نبدلو فيهم، donc الاول كيولي الثاني، الثالث، المهم كنبقى الا بقينا نبدلو فيهم في البلايص، donc كنوصلوا ل 720 طريقه باش يمكن لهم يجلسوا مختلفه. La deuxième question, même question si les garçons sont d'un côté et les filles de l'autre. في هذه الحالة donc عندي les filles غيكونوا d'un côté et les garçons d'un autre côté. Donc إما يكونوا deux filles, quatre garçons، ولا يكونوا deux garçons, quatre garçons, deux filles. Donc في هذه الحالة عندي جوج بنات وأربعة ديال الدراري، يا إما يجلسوا جوج بنات وأربعة الدراري، ولا أربعة الدراري وجوج بنات. Donc عندي جوج ديال les dispositions، وعاد نضربها فاش؟ بالنسبه les garçons، شحال كاين امكانيه باش يتبدلوا، باش نجلسوا بطريقه مختلفه هاد اربعه الدراري؟ Donc c'est 4 factoriel. Et pour les filles, c'est deux filles, donc c'est 2 factoriel. Donc بالنسبه les garçons, c'est شحال يمكن لهم يجلسوا بطريقه مختلفه؟ C'est 4 factoriel. Et بالنسبه les filles، شحال يمكن لهم يجلسوا بطريقه مختلفه؟ C'est 2 factoriel. Alors بالنسبه la question numéro 3, même question si chaque fille est intercalée entre deux garçons, c'est-à-dire تجلس بنت ويكونوا جوج دراري عاد تجلس بنت. Donc في هذه الحاله غتجلس بنت، غيكون عندنا deux garçons و une fille. شحال بقاو لنا؟ Deux garçons. الحاله الثانيه يقدر يكون garçon, fille، عاوتاني يكونوا deux garçons. ضروري يكون الشرط يكونوا جوج ديال الدراري بين جوج بنات. اولا الحاله الثالثه يقدر يكون عندنا مثلا garçon, garçon, fille, garçon, garçon, fille. كهاد الحالات اللي كاينين، بنت، جوج دراري، بنت، ولا الولد عاوتاني بنت، جوج دراري، بنت، وهي غاديه. Donc عندنا ثلاثه ديال الحالات. Donc في هذه الحاله عندنا trois dispositions، ثلاثه طرق مختلفين. عاد غنضربوهم في عدد ديال الدراري. الدراري شحال يمكن لهم يتبدلوا من بلاصه؟ Donc اربعه الدراري، donc 4 factoriel. وعندي البنات، جوج البنات، تقدر تكون مثلا البنت الاولى هنا والبنت الثانيه هنا، ولا البنت الاولى هنا والبنت الثانيه، donc c'est 2 factoriel. Donc هذه كتعطينا 144. بالنسبه la dernière question, même question si les filles veulent rester l'une à côté de l'autre. في هذه الحاله يجلسوا si les filles veulent rester l'une à côté، يعني جوج بنات يكونوا toujours جالسين مع شي معاش. Donc عندي fille, fille، اربعه les garçons، ولا يكون عندي garçon, fille, fille، ديما يكونوا جوج بنات شي معاش. Donc عندي شحال يبقى من garçons؟ ثلاثه. ولا عندي deux garçons, deux filles، toujours مع شي معاش، donc يبقاو لي deux garçons. ولا شحال يكون عندي هنا؟ Trois garçons, deux filles, un garçon. الحالة الأخرى هي ربعة ديال les garçons و deux filles. Donc في هذه الحالة عندي شحال؟ C'est combien؟ C'est 5 dispositions، خمسة ديال les dispositions مختلفين. عاد كنشوف les nombres de permutations ديال les garçons، ربعة ديال les garçons, c'est 4 factoriel fois les filles, c'est 2 factoriel، donc كتعطيني c'est 240. Alors نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد التمارين هادو. كاين d'autres exercices في الانترنت الا بغيتو تزيدوا باش تعمقوا مزيان وتزيدوا تفهموا مزيان في l'analyse combinatoire. Y a pas mal d'exercices في الانترنت. نتمنى تكونوا فهمتوا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.